Yog hais tias koj yog ib tug neeg muaj 15 xyoo nce mus lawm, nco ntsoov txhob mus tham luag poj luag sev los yog tham luag tej txiv. Yog hais tias lawv tsis foob, ntes tsis tau koj, tsis foob koj, ces koj kuj tsis raug txim. Tab sis yog hais tias lawv ntes tau koj, koj mus tham luag tus poj niam los yog hais tias koj mus tham luag tus txiv, es yog hais tias lawv tus poj niam los yog hais tias lawv tus txiv ntes tau koj, koj yuav raug txim, koj yuav raug lub txim nyob rau Nplog teb no hais tias tham mi xa cas. Yog li ntawd, yog koj tsis xav raug lub txim no, nco ntsoov txhob ua li no. Kev raug txim ntawm koj yuav raug lub txim li 3 hlis mus rau 1 xyoos, tseem yuav raug pab maim nyiaj txiag los kho ntsej kho muag, pab maim los rau lab thiab. Yog li ntawd nco ntsoov hais tias txhob ua yam txhaum cai. Yog koj paub tias yog luag poj luag sev lawm, koj nyob rau teb chaws Nplog koj txhob thab. Txawm koj nyob rau teb chaws los koj los txog teb chaws Nplog koj txhob thab luag poj luag sev. Thiab koj yog ib tug hluas nkauj, koj txhob mus tham luag tej txiv thaum lub sij hawm uas lawv tus poj niam